May kha 14 ni, Nute Ni hong tung dekdek ta ahih ciangin ah, Zion Tunnu 2018 a kibawl nu tawh kisai article 28 a kaikhawm Reverend Job Nang Khua Thawng a banbanin ah hong simto ning. Tuni kong simtoh ding pen a nihna hi. Siate'n ah amau hoihsak teng, thupi a sak teng a kaihkhop ahih manin ah, mi khat i hih zawh kaih ding pen haksa mahmah kha ding hi. Himah ta se leh i kivakna, i hih theihnate ah tha la to in ah hanciam ni. A nihna, nute zahtak huai, pahtawi huai lua. Reverend Thang Cin Mang. Ngaihbanna in zuaupi hi thei a, hmelhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei in a phattak khat ahi hi. A sepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Paunak a lian 31, a neu 30 pan 31. Kum simin Nute Ni kithupi bawl mahmah a, nu a dam laite adingin a nuam mahmah ni khat ahi hangin, nu a dam nawn lote adingin lungzuan ni khat hi zel hi. Tukum Nute Ni ah nute zahtak huai, pahtawi huai lua cih thulu tawh hanthotna kong pia nuam hi. Thulu neu, nute thupitna. Nute thupi mahmah a, a min kilawhna le a kiphawkna bekbek zong hampha ka sa phial mawk hi. Mi khempeuh phial in pate sangin nute kingaizaw a, papite ading bangin khat veivei nuam lo thei hi. Lai-at kampaunate nangawnah pasal sangin numei kimasak zawse hi. Gentehna in numei pasal, pi le pu, tanu tapa cih bangin a nu lam kimasak se hi. Tua banah pianna gam, motherland, tunnu Zogam, pianpih pau, mother tongues, omna pawlpi, mother church, cih bangin nute min vive na pua se hi. Hihte mahmah zong pan nute a thupitna kilangsak mahmah hi. Nute khuasuahsa a mi minthang zong na tam mahmah hi. Tua manin khangluite'n pa tawh tagah sangin nu tawh tagahte khuasuak zaw na ci uh hi. Abraham Lincoln in zong tu ciangciang ka tunna le mailam ka lametna khempeuh ka nu hang hi. Pasian a it nu a neite zawng ngei lo ding hi ci hi. Tua lo mi minthang tampite'n nute khansuahna a pulakna uh le teci a panna uh tam mahmah hi. Leitungah card kihawm lakah Nute Ni card, Mother's Day card mah tam pen a, tua tungah vasapi in a note an a piak laitak, akpi in a note a khanuai-ah a kep laitak cih bangin lim kituangsak hi. Nute vakna, kepna le a angsung mah muanhuai pen cihna hi. Tua ahih mah bangin Lai Siangtho in zong nute phattakin mi khempeuh in a zahtak ding kilawm hi na ci hi. Tu-in a banah nute bangci zahtak a pahtawi ding cih i gen lai ding hi. Nute zahtakna le pahtawina. Tuni bang mi tampi in nute pahtawi in an a nekpih tawh, letsong a pia tawh, phone a set tawh, card a khak tawh om ngeingai ding hi. Hoih mahmah hi. Muhna, theihna zong khangto tektek a, nute pahtawi dan zong kisiam semsem hi. Thupha ngahhuai, cidamhuai mahmah hi. Tuate lakah a kip a kho nute zahtakna le pahtawina thupi pawlkhat i gen lai ding hi. Khatna, thulu neu, zahtakin pahtawi ding. Lai Siangtho ah nangmah in nuamsa in leitungah na nuntakna a sau nadingin na nute na pate na zahtak in ci-in thuciamna tawh kipawl a masa bel thupiak ahi hi ci hi. Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3, Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Thukham 10 sungah nopsak khansau kamciam tawh kizui thupiak hi bek om hi. Nu le pa zahtakna in thupha ngahna ahi hi. Nute zumpih simmawh ding hi lo a, zahtakin pahtawi ding hizaw hi. Mipi lakah phat a tawisang ding ahi hi. America-te President 20na James Garfield in President kiciamna a bawl khitteh pai-in a nu angkawi a, "Nu aw, hih ciang hong tun nang hi teh," ci-in nam hi. Kumpi Solomon in a nu Bathsheba mai-ah kunin zahtakna pia a, a taklamah tusakin tawisangin pahtawi hi. Kumpite Masa lian 2 a neu 19. Nute pahtawi huai, zahtak huai peuhmah hi. Billy Graham in tangthu a gen khat om hi. Meigong nuta a zawng mahmah khat om hi. A nu in a ta pilna deihsak lua ahih manin nasep haksa teng mah semin a ta sang hoih tengah kahsak hi. A ta in zong university pan sang hong zo takpi a, a nu laikhakin, "Nu aw, buaih la ding hi ta ing, hong pai in," ci hi. A nu in, "Ka ta aw, lungdam mahmah hang ei. Ahi zongin hong pai thei kei ning. Ka puansilh ding om kei," ci-in laithuk kik hi. A ta'n tua lai a ngah teh hi thei sa loin va ciah vingving a, a nu puan hoih a sak pen khat mah silhsakin, "Nu aw, nong pai loh phamawh," ci-in paipih hi. A nu puan bel hoih lua sam lo ahi tam maw? Tangvalpa lawmte bel hau thei mawk uh ahih manin a nu a pate uh paak bang suai bangin kizem ziahziah uh hi. Tangvalpa in a nu tuate lak mah ah tusak khinkhian hi. Buaih piakna hong kipan ta a, tangvalpa zong buaih lukhu kikhusakin letmat kipia a, minphatna medal khat ki-oksak lai hi. Tua teng a ngah khit teh tangvalpa a nu kiangah pai vingvengin a lukhu a nu khusakin a medal oksak a, "Nu aw, hih nang a ding hi ei, gimpi haksapi a na thalawh hi," ci hi. I nute mipi lak mah ah zahtakna pia-in pahtawi huai lua hi. A nihna, thumaanna. Sawltak Paul in, "Tanute, tapate aw, Topa deih bangin na nute na pate thu uh na mang un. Bang hang hiam cih leh hih gamtatna in thumaan ahi hi," ci hi. Efesa lian 6 a neu 1, Kolose a lian 3 a neu 20. Nu le pa thumangna in Pasian deihna hi a, Khristian nuntak zia ding ahi hi. Solomon in zong, "Ka ta aw, na pa hong thuhilhna zui inla, na nu hong thugente ngai in," ci hi. Paunak a lian 1 a neu 8. Topa Jesu in zong a nu le a pa thu mang hi, ci-in kiciamteh hi. Luka a lian 2 a neu 51. I paunak ah zong nu le pa thumang a nah loh beek ci-in Lai Siangtho tawh kituak mahmah paunak khat i nei hi. Nu le pate thu i man teh a zahtak a pahtawi i hi hi. Amau tawh omin om ta kei leng a thu i man ding ahi hi. Naupan lai bek hi loin khangham khin, picing khinin pilna letna zong nei khin taleng nu le pa thu mangin i zahtak ding ahi hi. Thumna, itna, lungdamsakna. Paunak a lian 23 a neu 25 ah, "Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in." Nungzuipi John in, "Ka tate in thuman thutak lam a zuih thu ka zak cianga ka nuamna sangin nuamzawkna a om kei hi," ci hi. Johan thumna a lian 4. Solomon in, "Ta hoih a neipa a lungdam dinga, tapil a neipa a ta tungah lunggim ding hi," ci hi. Paunak lian 23 a neu 24. Tua banah tapil in a pa lungdamsak a, tahai in a nu dahsak hi, ci lai hi. Paunak a lian 10 a neu 1. Man mahmah hi. I tate thumang le diktatin hong nuntak ciangun i lungdamna lian mahmah hi. Tua hi a, diktattat a nuntakna in nu le pa zahtak piakna, pahtawina le vang piakna taktak ahi hi. Nute tung itna laksiamin a lungdam, a lungnop nading i bawlsiam ding thupi mahmah hi. Nute hong teek lam ciangin hong naupang vai semsem uh a, duh le deih bang hong hau semsem uh hi. Tua bang hunteh ei neu lai-a hong kepnate i phawk ding thupi hi. Amau zong teek kisa ta uh ahih manin kisuanlahna hong hau thei uh hi. Tua bang hunte zong itna lakin lungnuam taka i omsak semsem ding thupi mahmah hi. Nu le pate i bawl bangin ei zong hong kibawl kik cih zong mangngilh loh ding thupi hi. A lina, kampau hopihna tawh. Kampau thupi mahmah hi. I kampau tawh lungdamna, khasiatna piang hi. Solomon in, mihoihte kampaute in nuntakna tuikhuk banga, migilote in thusia bekbek gen hi, ci hi. Paunak lian 10 a neu 11. Tua banah kamkhum in nuntakna piangsak a, kamsia in lunggimsak hi, ci lai hi. Paunak a lian 15 a neu 4. I kampau tawh nu le pate i khasiatsak loh dinga i lungdamsak ding thupi hi. Kampau mah tawh zahtakna pia a, itna i lahkhiat ding ahi hi. I tate in hong ho siausiau le i lungkim hi. Hong hopih khol kei le uh i lungnuam lo pah hi. Gen zom lai vet leng nu mah pa mah cih zong thupi sa ing. Khum pen mah sa lel ing. Tuhun ciangin minam dangte pau peuh zui-in mami, mama, papa peuh i ci se hi. Kikhan gualhona tawh kibang ka sa hi. Nu mah pa mah kicih ding hoihzaw. I pau mah tawh zong i lungsim hong bunzaw hi. Okatha nu, a daw peuh kicih lawmlawm ding zong hi lo hi. Kampau ngiat tawh itna, zahtakna i lah ding thupi hi. Ngana, letsong piakna. Nu le pate itna le zahtak piakna ah letsong piakna zong thupi mahmah hi. John in, ka itte aw, eite in kampau bek ahi zongin, lei bek tawh ahi zongin ki-it loin, hihna bawlna tawh a mantak ki-it ni, na ci hi. Johan masa a lian 3 a neu 18. A suah ni, a khiten ni, nute ni, pate ni le i lungdam ni, i thupha san ni cihte ah letsong piak ding kilawm hi. I hih zawh zah a lungdamsak dinga zahtakna, itna lah ding ahi hi. Tua in innkuan sung a nop semsem nading le thupha dawhna taktak ahi hi. Facebook, internet khawngah nute itna i suahsak zong hoih mahmah a, letsong pia zo lai leng nute lungdam zaw lai ding hi. Gukna, vakna, kepna. Timote masa a lian 5 i et ciangin tute tate in a pi a pu le a nu a pate vak ding ci hi. Tanglina, mote in zong a teekte uh vak ding ci hi. Tang 16na, bang hang hiam cihleh tate pen nu le pate lungmuanna thaltangte hi ci hi. Late nambat 127, tang 4 pan tang 5na. Topa Jesu mahmah in zong a sih ding ciangin a nu mah na khualin John tavuan ap a, John in a sih dongin kem hi. Johan a lian 19, neu 27. Hih thute i et ciangin nute pate pen tate vak ding, kep ding a tavuan ahi hi. A teek ciang simmawhin koihdak mawk lo a, vak ding, kep ding bek hi loin i hih zawhzah a limtak bawl ding ahi hi. An lim tui lim pia in silh le ten guan a, a ci a natteh limtak don ding ahi hi. a puan uh sawpsakin a pumpi uh silsak, siansak ding ahi hi. Lunglensak loh ding thupi hi. U zaw nau zaw ci om lo a, i unau vekpi a i tavuan ahi hi. Pasian in u zawte tavuan cih zong a tuam genna om lo hi. I Zo ngeina tawh thu kitheikhial mahmah a, u zawte tavuan bekin kingaihsun hi. Nau zawte in ute nupa bawlna gal vilvil zawzenin gensia nuam lai thei hi. Tua ding hi lo a, i tuntunna, i omomna pan i don i van tek ding ahi hi. A don khakha a hampha hi zaw hi. Nopsak khansau kamciam na ngah nop leh na nu na pa zahtak inla pahtawi in. Nute zahtak huai pahtawi huai mahmah hi. Nute tungah thupha a bawl zo dingin Topan thupha hong pia hen. Thupha puak, May 2018. Zi hoih khat in pasal hoih khat piangsak thei hi. English te ah zi i cih pen a pasal servant ahi hi. French te pauna. Numei mel hoihte khantom thei hi. Korea te ah khuai banga na a sem den zi a nei pasal pen lungdam hi. German te ah ama hoihna bek a gen numei um kei in. Russia te pauna. Lungdam ei leh a thumna mailamah simto lai ni ei. Nute tungah a telsiam dingin ah i vekpi in Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. A banbanin ah mailamah zomto lai dih hi manah na subscribe sak un. Hong ngaihsak mimal kim tungah lungdam ei.